Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Республикӑра коронавирусран прививка тума пуҫларӗҫ. Хальлӗхе медицина ӗҫченӗсем кӑрлач уйӑхӗнчен ыттисем те чиртен сыхланма пултарӗҫ. Чиркӳ ҫулӗ, Шупашкар кӳлемӗшӗ, ача-пӑча медицина центрӗ. Ун пуҫарӑвӗпе Шупашкар илемленсе хӑтлӑланнӑ. Шупашкар хулине ҫичӗ ҫул ертсе пынӑ Анатолий Игумнов чӗри тапма чарӑннӑ. Тепӗр ҫур ҫул кӗтмелле пулӗ. Панкрута тухнӑ Кратонстрой ҫӗкленӗ ҫурта урӑх подрядчик туса пӗтерӗ. Чӑваш Ен экономики хӑш-пӗр енӗпе Раҫҫейри вӑтам кӑтартусенчен палӑрмаллах уйрӑлса тӑрать. Кӑҫалхи вунӑ уйӑхра строительство енӗпе, промышленноҫ продукцине туса илессипе, шалу ӳсӗмӗпе пирӗн республикӑра лару-тӑру аванрах. Кун пирки Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Надежда Столярова хыпарларӗ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе те 2020-мӗш ҫулта ӳсӗм 1,3 процентран кая мар пулмалла. Ҫапах та кӑшӑллӑ вирус алхасни экономикӑна витӗм кӳчӗ, палӑртать тӳре-шара. Кӑҫал нумай хваттерлӗ ҫуртсене ҫӗклесси вӑраха кайнӑ, инфляци хӑпарнӑ. Палӑртмалла, инфляци 2-3 уйӑх каялла Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран чылай сахалтарах пулнӑ. Халӗ вӑл хӑвӑрт ӳсни чылай ыйту ҫуратрӗ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков ҫакна тӗплӗнрех тӗпчемеллине палӑртрӗ. Ковид-19 амак вӑтампа пӗчӗк услама ҫапса хуҫрӗ теме те юрать. Пӗрисем хупӑннӑ, теприсем хӑйсем те ӗҫ шыраҫҫӗ. Ларура услама патшалӑх тӗревне малалла та парассине ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Реабилитаци хатӗр-хӗтӗрӗ туянма Чӑваш Ене 22 миллион тенкӗ хушма укҫа килмелле. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пӗлтерчӗ. Ӑна илме пирӗн республика Раҫҫейри регионсем хушшинче ирттернӗ конкурса ҫӗнтернӗ. Министр сӑмахӗсем тӑрӑх ку нухрат федераци хыснинчен 2023-мӗш ҫулта ҫитӗ. Ку тӗллевпе республика халиччен те ӗҫленӗ. Кӑҫал Шупашкарти реабилитаци центрӗнче «Лакомат» комплекс вырнаҫтарнӑ. Вӑл сусӑр ачасене ҫирӗпрех утма вӗрентет. Унсӑр пуҫне чӑрмавсӑр тавралӑх патшалӑх программипе республикӑра сусӑрсем хӑйсем тӗллӗн ҫитме пултаракан учрежденисен реестрне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалтанпа тата тепӗр ҫӗнӗлӗх. Ҫынсем патне вӗсем тивӗҫме пултаракан социаллӑ тӳлевсем, пулӑшусем, ҫӑмӑллӑхсем пирки малашне хыпар килӗ. Аса илтеретпӗр, хыпарсене федераци пулӑшӑвӗсене тивӗҫнисем кӑна мар, республика тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем те илӗҫ. Хыпар патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнчи уйрӑм пӳлӗме килӗ. Унтах социаллӑ тӗреве мӗнле илмеллине тата мӗнле хутсем кирлине ҫырса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ вирус кунсерен вӑй илсе пырать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре унпа 13 413 ҫын чирленӗ. Иртнӗ талӑкра тепӗр 118-ӑн хутшӑннӑ. Сывалнисен шучӗ 12 355. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнисем 325-ӗн. Ҫакна май вакцинаци тӑвас ӗҫ малти вырӑна тухать. Чи малтан медицина ӗҫченӗсене сыхлӑх эмелӗ парӗҫ. Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен вара ыттисем те чиртен сыхланма пултарӗҫ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника сыватмӑшӗнче икӗ тухтӑр прививка тутарнӑ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Вакцинаци тума сӗнсен пӗрре те иккӗленсе тӑмарӑм, тет Екатерина Ермолаева. Коронавирус чирне ҫаклатнисемпе тачӑ ӗҫлемест пулин те чир ҫаклатас хӑрушлӑх кашни утӑмрах. Килте вара виҫӗ ача. Вӗсен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханать тухтӑр. Сергей Шурбаков та хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе прививка тӑвассине сивлемен. Вакцинаци хыҫҫӑн хама аван туятӑп. Килте манӑн ҫывӑх ҫынсем пур, икӗ пӗчӗк ача. Вӗсене чир ан ертӗр тесе вакцинаци тума шутларӑм. Вакцинаци икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗш хут укол тунӑ хыҫҫӑн виҫӗ эрне иртмелле, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Вара иккӗмӗш хутчен вакцинацилеҫҫӗ. Паян Шупашкарти пӗрремӗш клиника сыватмӑшӗнче вакцинӑпа тивӗҫтерессе кӗтеҫҫӗ. Прививка тӑвиччен халиччен кӑшӑллӑ вируспа чирлеменнине ҫирӗплетмелле, анализ памалла. Тухтӑрсемпе танах ҫитес вӑхӑтра вӗрентекенсем те вакцинаци тума пултарӗҫ. COVID-19 чире кӗрешес вакцинӑна 18 ҫултан иртнӗ ҫынсен тума юрать 60 ҫула ҫитиччен. Ӑна ҫак вӑхӑтра чирлекен ҫынсем тума пултараймаҫҫӗ. Кӗтес тепӗр икӗ-тӑватӑ эрнерен сывалсассӑн тума юрать. Вакцина тӑвас умӗн пӗтӗм ҫынсене тухтӑр пӑхать, температурине виҫет, юн тампине виҫет, мӗнле сывланине тӗрӗслет. Унтан вара вакцина тума ирӗк парать. Вакцинӑна. Ача кӗтекен хӗрарӑмсене, кӑкӑр ҫитерекен хӗрарӑмсене, ача-пӑчасене 18 ҫула ҫитиччен тума юрамасть. Раштав уйӑхӗнче Чӑваш Ене 1012 доза вакцина ҫитмелле. Сыхлӑх эмелӗ ямалли ятарлӑ пунктсем регионта йӗркеленӗ, кирлӗ хатӗрсем туяннӑ. Ҫакна та палӑртмалла, вакцинацие кашни харпӑр хӑй ирӗкӗпе хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта аптекӑна ҫӳрекенсен йышӗ ӳснӗ. Эмелпе пӗр тан хӳтӗлев хатӗрӗсем те туянма васкать халӑх. Пурнӑҫшӑн кирлӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ препаратсем ҫителӗклӗ-и? Вӗсен хакне ытлашши ӳстерсе яман-и? Ҫак ыйтусене Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсемпе халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем ятарлӑ рейдра уҫӑмлатрӗҫ. Мы хотим, значит, посмотреть наличие жизненно необходимых и важнейших лекарственных препаратов. Сыватмӑшра выртатӑн-и е килте сипленетӗн-и, чир-чӗрпе эмелсӗр кӗрешме йывӑртарах. Халӗ вара коронавирус чирӗ алхаснӑ май ҫынсем ӑна чирличченех илсе хума васкаҫҫӗ. Ҫавӑнпах юлашки вӑхӑтра ҫынсем эмелсем ҫуккине, пулсан та унчченхинчен самай хаклӑраххине палӑртаҫҫӗ. Да, йывӑр. Ҫырса параҫҫӗ врачӗсем лекарствӑсене. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек килӗр. Ну, кунта килетпӗр эпир, кунта, ну, кунта инҫетрех мар пурӑнатӑп эпӗ. Виҫӗ аптека, все. Ҫоккӑ, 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 все. Аҫта пур, кам пӗлет. Этем пурнӑҫӗшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ эмелсемпе хӳтӗлев хатӗрӗсем, паллах, кашни аптекӑра пулмалла. Вӗсен хакӗ те ҫирӗплетнӗ йӗркене тивӗҫтермелле. Мӗн ыйтрӑм, веҫех ҫавна пачӗҫ. Мазь илтӗм те, вот, литин фото илтӗм. Хакӗсем нормально, мана килӗшрӗ. Тӗрӗслев ушкӑнӗ Эгер бульварӗнче вырнаҫнӑ виҫӗ аптекӑна ҫитрӗ. Вӗсенчен пӗринче ҫеҫ пурнӑҫшӑн кирлӗ эмелсен йышӗнче вируссемпе кӗрешекен Арепливир эмел пулчӗ. Вӑл та самай хаклӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тӗрӗслев ушкӑнӗ ҫитменлӗхсен сӑлтавне тишкерӗ. Рейдсем республикӑра малашне те иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталия Мальчикова, Дмитрий Салманов. Хурлӑхлӑ хыпар. Ӗнер Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ пулнӑ Анатолий Игумновӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Чӑваш Ен тӗп хулине вӑл 7 ҫул ертсе пынӑ. Шупашкарта пурӑнакансем те, кунта хӑнана килекенсем те Анатолий Игумнов пуҫлӑхра пулнӑ ҫулсенче тӗп хуламӑр тасалса ҫӗнелни ҫинчен калаҫма пуҫларӗҫ. Вӗсем кӑна та мар, ҫӗршыв ертӳлӗхӗ те асӑрхарӗ ҫакна. Шупашкар пӗрремӗш хут Раҫҫейри чи хӑтлӑ хула ята тивӗҫрӗ. Анатолий Игумнов пуҫарнӑ ӗҫе вӗҫне ҫитересси пирки никам та нихӑҫан та иккӗленмен. Ҫар ҫыннин кӗлетки кӑна мар, шухӑш-кӑмӑлӗ те хурҫӑ пекех ҫирӗпчӗ. Хӗҫ-пӑшаллӑ сывлӑш карапне тытса пынӑ чухнехи пекех вӑйне шеллемесӗр хӑюллӑн ӗҫлерӗ вӑл ҫӗр ҫинче те. Халӑхра Игумнов тапхӑрӗ текен ҫулсенче Шупашкарта пулса иртнӗ ҫӗнӗлӗхсене каласа пӗтерме те йывӑр. Чиркӳ ҫулӗ, Илӗртӳллӗ кӳлемӗш, спорт керменӗсем, сыватмӑшсем, шкулсемпе кану вырӑнӗсем. Юхӑннӑ ҫуртсенче кун кунлакансене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтерни. Тӗп хулан авалхи вырӑнӗсене ҫӗнетсе чӗртсе тӑратнӑшӑн ӑна Раҫҫей патшалӑх премине те пачӗҫ. Халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхех юлмалли ӗҫсем тата та нумай. Анатолий Игумнов хулашӑн яваплӑ ҫынсенчен те ҫирӗп ыйтатчӗ, хӑйӗн тӗслӗхӗпе ӗҫлеме хавхалантаратчӗ. Ку та чӑн-чӑн ҫар ҫыннин пахалӑхӗ. Иртнӗ ҫулсенче тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хучӗ вӑл. Анчах тӑван хуламӑр шӑпине нихӑҫан та асран кӑлармарӗ. Депутатсен пухӑвӗнче ӗҫленӗ чухне те, Шупашкарӑн халӑх канашӗнче те. Анатолий Игумновпа ытларикун раштав уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Шупашкарти Пукрав Татиана чиркӗвӗнче 11 сехетре сывпуллашаҫҫӗ. Кӑҫал ырӑ тӑвакансен ӗҫӗ кашнин куҫӗ умӗнче. Вӗсем ватӑсем патне апат-ҫимӗҫ кӳрсе килеҫҫӗ, чирлекенсене эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, сыватмӑшсенче тӑрӑшаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмӗ пин-пин ҫамрӑкпа аслӑ ӑру ҫыннине пӗрлештерет. Вӗсенчен чи хастарӗсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Чун-чӗре, кӑмӑл ыйтнипе ыттисене пулӑшу кӳрекенсен йышӗнче тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын пур. Шкул ачисемпе ҫамрӑксем, кӗмӗл волонтерсем. Вӗсене пӗр тӗллев пӗрлештерет – ырӑлӑх парнелесси. Чӑваш Енри волонтерсен уйрӑмӗн йышӗнче 4000 ытла ҫамрӑк тата 200 кӗмӗл волонтер. Кӑҫал вӗсен ӗҫӗ халӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Кашни кунах вӗсем ватӑ тата пӗччен пурӑнакан ҫынсене апат-ҫимӗҫ, эмел, кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерчӗҫ. Ҫак ӗҫ халӗ те малалла пырать. Эпир те кӑҫал ҫак волонтерсене пулӑшас тесе ятарлӑ указ алӑ пусса вӗсене валли наградӑсем палӑртса хутӑмӑр. Ҫитес вӑхӑтра ман шутпа ҫав наградӑсене илӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак общественнӑй организацисене пулӑшса пырас тесе компетенци центрӗ уҫатпӑр ӗнтӗ. Ҫак компетенци центрӗнче вӗсене хӑйсен ӗҫне мӗнле анлӑн йӗркелеме, ҫак ӗҫне проектсем туса ҫырса хурса тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илме май пултӑр тесе йӗркелетпӗр. Ырӑ ӗҫпе палӑрнӑ яш-кӗрӗме Олег Николаев Тав хучӗпе тата «Эпир пӗрле» акцие йӗркелес ӗҫе тӳпе хывнӑшӑн астӑвӑм медалӗпе чысларӗ. Тӗлпулура ҫамрӑксем республика Пуҫлӑхӗпе уҫҫӑн калаҫса ӑна тӗрлӗ ыйту пачӗҫ. Ҫитес тӗлпулӑва ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫамрӑксем кӑшӑллӑ чирпе аптранин статистикине тишкернӗ. Икӗ эрнере вӗсен йышӗ икӗ хут чакнӑ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче 9-11 классенче ӑс пухакан 4000 ача дистанци мелӗпе вӗреннӗ хыҫҫӑн каллех парта хушшине ларчӗ. Ҫамрӑксем пӗр-пӗринсӗр тунсӑхланине, килте компьютер умӗнче ларса йӑлӑхнине пытармаҫҫӗ. Тинех вӗсем юратнӑ шкулта вӗрентекенсемпе тӗл пулма пултарчӗҫ. Парта хушшине ларса вӗреннине ним те ҫитмест теҫҫӗ каччӑсемпе хӗрсем. Паллах, сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курас йӗркене никам та пӑрахӑҫламан. Аслӑ классем 14-мӗш ноябрӗнче дистанционное обучени ҫине тухнӑ. Малтан йывӑрччӗ. Кам к ЕГЭ готовится, вӗсем йывӑртарах, конечно, потому что репетиторсем кирлӗ, личный контакт. Вот. А так кашни кун тумаллаччӗ строго режимпа, потому что кам урокра пулнӑ, вӗсене паллӑ лартнӑ. Вӗрентӳ министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче, колледжсемпе техникумсенче ӑс пухакансене ҫак эрне вӗҫлениччен дистанци мелӗпех вӗрентме йышӑннӑ. Хушма пӗлӳ паракан учрежденисен онлайн-йӗркене раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗччен хӑварма сӗннӗ. Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Сергей Копеев, Республика. Чӑваш Ен строительство министерствин ӗҫченӗсем вӑхӑтлӑ хута яман ҫуртсене тӑвакансемпе тата пулас хваттер хуҫисемпе тӗл пулаҫҫӗ. Черетлӗ пухура Кратонстрой пӗрлешӳ урлӑ пая кӗрсе хваттер туяннисем 2016 ҫултанпа ҫӑра уҫҫи илеймесӗр нуша куракансем пулчӗҫ. Шупашкарти граждан урамӗнчи улттӑмӗш позицире хваттер туянма укҫа куҫарнӑ чухне ҫынсем 5 ҫул пурӑнмалли кӗтеслӗ пулаймасси пирки шухӑшлама та пултарайман. Пӗр подъездлӑ 10 хутлӑ ҫурта кӗске вӑхӑтра ҫӗклесе лартмалла пек, анчах 2016 ҫулта та, ун хыҫҫӑн та ҫынсем ҫӗнӗ хваттере кӗреймеҫҫӗ. Пӗлтӗр вара Кратонстрой пӗрлешӳ ҫука юлнӑ тесе пӗлтернӗ. Ҫав ҫулах ку ҫурта пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен федераци фондне кӗртеҫҫӗ. Паян кунта ҫӗнӗ подрядчик. Ҫуртӑн 60 процентне кӑна тунӑ-ха. Паянхи кун проект ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӑна ҫак уйӑхра вӗҫлесшӗн. Ҫитес ҫул кӑрлачра ҫак объектпа экспертиза тухмаллине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Малтанхи ҫурт ҫӗклекен подряднӑй организацийӗн пӗтӗм хучӗсем упранса юлман, ҫавӑнпа та халӗ вӗсене ҫӗнӗрен тума лекет. Тата ӗнтӗ ливневый канализаци пирки тепӗр эрнере пирӗн йышӑнусем пулмалла. Малтанхи пӑхса хӑварнӑ ливневый канализаци вӑл уҫӑ лаптӑк ҫине юхса тухмалли пулнӑ. Халӗ хальхи нормӑсемпе ҫавӑн пек сооруженисем ҫӗклеме юрамасть. Ҫавӑнпа та эпир халӗ мӗнле майлӑрах тума пулать-ши тесе йышӑнусем йышӑнасшӑн. Лав вырӑнтан тапраннӑ. Пая кӗрсе улталаннӑ 65 хваттер хуҫи ҫитес ҫулхи ҫулла ҫӗнӗ ҫурт кӗрекине ларма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Раҫҫейри ҫамрӑксен спартакиадинче Чӑваш Ен ушкӑнӗ ҫулсеренех ӑнӑҫлӑ ӑмӑртать. Республика чысне кӑҫал Хӗрлӗ Чутай хӗрӗсемпе каччисем хӳтӗленӗ. Ҫӗршыври 23 регионти ҫамрӑк спортсменсен хушшинче чӑвашсем иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Эдуард Арланов Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта 95-мӗш ҫултанпа физкультура вӗрентекенӗнче ӗҫлет. Ҫӗршыв шайӗнче республика чысне хӳтӗлекен команда хатӗрлес тӗллев ун чухнех пулнӑ. Пиччӗшӗсем хыҫҫӑн шӑллӗсем те ҫар ӑсталӑхне хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. Евгений Канцеляров автомата 20 ҫеккунтра салатса пуҫтарать, турник ҫинче 27 хутчен ҫӗкленет. Мана военный подготовка кирлӗ военный высшее училище кайма. Чи йывӑрри утна внимани ҫухатас ҫук, утна шухӑшламалла, расслабляться тӑвас ҫук. Эпӗ кунта тренироваться тӑвап, мӗншӗн тесен эпӗ хамӑн хыҫҫӑн пырасшӑн. Эпӗ унешкел военный училище кӗресшӗн. Вӑл Казанти танковый военный училищинче вӗренсе пӗтерчӗ. Ҫар ҫулне ҫитменнисен спартакиада кӑҫал Ессентуки хулинче иртнӗ. Унта Калининградран пуҫласа Инҫет Хӗвелтухӑҫ таран пуҫтарӑннӑ ҫамрӑк спортсменсем. Вӗсем 7 кунра ҫар ӑсталӑхӗнче, стройпа утса, электрон пӑшалпа персе ӑмӑртнӑ. Паллах, ял шкулӗнче вӗренекенсене хуласен пӗрлештернӗ командисемпе тупӑшма ҫӑмӑлах мар. Тир ҫукки, пӑшалсем кивелни ачасене ҫителӗклӗ хатӗрлеме чӑрмантарать. Ҫамрӑк армеецсем ҫапах та пуҫ усмаҫҫӗ. Хӑйсенчен мӗн килнӗ таран пур енлӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайсем ку спартакиадӑна 3-мӗш хут хутшӑннӑ. Кашнинчех малти вырӑнсенчен пӗрне ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче кӗслесен асамлӑ янӑравӗ фестиваль иртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи кӗслеҫӗсене Шупашкар кӑҫалхипе 16-мӗш хут йышӑнать. Ку хутӗнче уява Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӗсле калама арҫынсем те, хӗрарӑмсем те, ачасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Пурне те илӗртет асамлӑ саслӑ халӑх инструменчӗ. Кашни хӑйне килӗшекен хатӗре суйлама пултарать. Кӗслесем 15-рен пуҫласа 66 хӗлӗхли таранах пулаҫҫӗ. Калӑпӑшӗ те тӗрлӗрен вӗсен. Ҫуната асилтерекеннисем, шлем пеккисем тата сӗтел евӗрлисем. Кашни сасси те хӑйне евӗрлӗ. Сергей Федотов ертсе пыракан «Эревет» ансамбле ҫӳрекен ачасем халӑх инструменчӗсен вуншар тӗсне алла илеҫҫӗ. Кӗслеҫӗсен фестивалӗнче вӗсем пӗрремӗш хут. Чӑваш Республикинче кӗслесесен ҫакӑн пек ансамбльсем, ушкӑнсем ҫуккӑ. Пирӗн, наверное, хамӑрӑн республикӑна мӗнле те пулсан кӑтартмалла пулнӑ пулӗ. Ҫавӑнпа эпир эреветпе кӗслесӗр пуҫне шӑпӑрпа, шӳрпепе тата ытти инструментсемпе кӑтартса пама пултаратпӑр. Фестивальте чӑваш кӗсли кӗввине кӑна мар, удмурт, ҫармӑс, карел кӗслесен сассине те илтме май пулчӗ. Уява пӗтӗмпе 10 ытла регионтан 50 ытла ушкӑнпа уйрӑм кӗслеҫӗ хутшӑнчӗ. Фестиваль шайӗнче кӗслесем 21-мӗш ӗмӗрте ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта халӑх инструменчӗсене малалла мӗнле аталантармаллине сӳтсе яврӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе халӑх пултарулӑх ансамблӗсем онлайн мелпе концерт кӑтартрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв, тӑван тавралӑх, тӑван кил. Кам манма пултарӗ сана? Кам асран кӑларӗ? Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.